Maita maingi mwekuru eba mwana mwirire ukigichinjakia muno na ere maingi amenyaire mwana akaulwa ni uchomonya babu wamba wichokanire. Mbere ya mtu inya atuika pregnant ari ona kiuge kinene. Inyo yo mwana menya akara nyombe mwana ira twita uterus tu na rire atuika pregnant niyo yendereaga kunenea. Kou kiuge akwethera still no kirari kinene kiu tugikethera kireo uno tunyombe mwana tunae kanene kenda yumba gwa accommodate mwana. Kiri mwekuru wonde kiuria kinene kithaira ki mwirire kiyo karate yachoka ya withire nyuma ya gitariana. No lakini nandirira mwana uma utikona bando kiuge aku gikethera kireo kiuge aku gitithira gikuthira. Kou mwana uma nyombe mwana ne kanyinya kiuge gatigwa. Mwirire mwekuru ithere ritete ngui nene mieri kenda na itumba uchoka ya withire urimwe. Kuri bamwe bauga no bathithie mazoezi za gwita gym kenda ba fit, lakini ura mbize imwana atituma mto mwana na tuma mto akanenea no, lakini mwana uma nyombe mwana ni soka, lakini mwirizo waku nande ikaringana tuna mwirizo mto. Mwekuru akaiwa mwana na njira ya kawaida kwi mantabati kuthiatira kenda utiira mwiri wake uchoka ura kwagirite. Itwira mwekuru after aiwa mwana nomo etuge kwambirinya ntuko ya mbere ya mwana ethera na gutumi kwambiria ntuko iziri tumwirana batere kuithambia na ruzi rwa monki ekirite gacumbi kenda nawe ethera gutumi koranga na untu bungi muno bura twira mwekuru aiwa nomo abatere kubre gonke mwana uria throughout mwanka mieri 6 na mwekuru uria oei mwana na njira je kuthinjwa ira twita cesarean section. Tumwira ntukwira za akiuma cibitari for the mieri iri ya mbere iri kana ithatu, mieri ya mbere ithatu ati batere kwithira agikira ngwiri ikumuinya kauna nontu au ni athinjiri nontu buu no butume kironda gikajia no, lakini tumwira ekire ethira jandresa agikira film dress kana ethira no mwanke ekire nguo ja skirt tukamwira ekire ira ina waist kenda atumba kuinya ntu au. Murire ya mwekuru na yoyo itumi na yubati kumenyerwa itari. Ura tuga mtu akora bora kana balanced diet ituga akarinto bila bina za carbohydrates ethriginto za mucere nkima marigo biu akarinto bila bina irio bila bina proteins za nyama kana into bila twethara tukianda mindene za mboco ndengu into za biu na bikethri nya bina vitamins mono tuciona kuma kiri matunda na vegetables. Kwi baba wako gamichibi na leso igutethera kia kiu kunyiga. Kore antu bangi mbuga mbona zabati ogo kethera mtu aero mwana na ciumite kuikaza na leso akiuga akoga kiu kenda kinyia ukethera ungi aciumite na koga misibira tugura muno na ala supermarket ekuinya untu boni kia kwante ona abo agirite nontu dede wasiogo muno ciogora mberema okay no cioge tena no kore I think ntiona zo kabutethagia muno kiako. Kiu kia mwekuru kinene yakenda kibithe nyumba mwana na gitia kinene yo kinya mwana arike uchiarwa enduge choka ikanyiga nyuma ya gitari kai. Bona bubulingana na mwirire mwekuru. Intobia kunywa rira tukuga mwekuru anye kuri antu bamwe bauga mtu asenyo muno kenda kiu kiza kunenea. Lakini ura mpomba kugi mtu akethera yonkagia mwana we bwega after akinyo yumia bitantatu kiu uterus kana nyombe mwana ithaira akinya yumia bitantatu na yonkagia mwana bwega nyombe mwana ithaira soka ura yari mbere mwana eza gutonya ku yumia bitantatu aura menya yumia bitantatu mwiri yuthera yochokanira na mwekuru no awate iu ura mpomba kuga nkethiri ikuga mtu rira aye wakana akinya yumia bitantatu kana 6 weeks kuma gitari umwe thera jwacoka into normal na ovulation no ithire gitika place na kuma au mtu no atuike pregnant kaire na kana kara gatakura ko ura mpomba kuga nkithiri mtu akinya yumia bitantatu no ida weta clinic ira mwana mbira gicindano ira cia maguru ibwage inya daktari ura ukamuria mantu za family planning na ngina tangaji jana gakwa advice. Mwekuru waewa mwana wachoka nguene chiaku cha kawaida na mbui chieka anya kunoka kenda guchokia inya mwire na muno nyumba ya uchiari.